Iya nengka nana de nisseng manennae 5 taunni natuli makkedami amma appa lanro cakkaruddu iya tu. Iya, makanya disunnahkan berwudu. Nasaba iya ko majjenne i tauwe tedde cakkarudduna. Siapa yang ngantuk? Tidak mungkin laki-laki, itu pasti perempuan. Iya, makkunrai mi. Kemudian, iya tu berhubungannya Pak Kokko ilmu paddissengengnge yang saya baca itu termasuk tidak boleh berhubungan itu narekko engka tau pubba passurongeng. Makkunrai itu iyaro. Nakenna makkebbi lakkainna nasekkakkangeng ajo lakkakku. Depa napedde lampue, depa natallaca pintu. Tutu jo jendelae. Padahal suaminya sudah minta. Itu bahayanya, Pak. Narekko engka tau berhubungan, maka iya tu anakna matu.